Yexus sau qhov txuag rov qaab lug. Nub a thiv thaum kaj ntug txoog, cov quas puj ntawd puab txawm nqaa teg tshuaj tswv qaab kws puab tub npaaj tseg lawm moog tom lub qhov ntxaa. Thaum puab moog txug puab pum lub pob zeb kws npug lub qhov ntxaa tub dlov rua ib saab lawm. Puab txawm moog saib huv tab sis tsi pum Yexus lub cev lawm. Puab sawv ntsug ntawd saib puab xaav tsi thoob le. Tam sim ntawd muaj ob tug txiv neej naav nrig tsho ci ntsaa av lug sawv ntawm puab ib saab. Cov quas puj ntshai kawg puab txawm nyo hau rua huv peg teb, saib tsi taug ob tug txiv neej ntawd le. Ob tug txiv neej has rua puab has tas, Ua caag mej yuav tuaj nrhav tug tuab neeg caj huv lub qhov tuag nuv? Nwg tsi nyob ntawm nuv, nwg tub sawv lawm. Mej tsi ncu qaab tej lug kws nwg has rua mej thaum nwg tseem nyob peg Kalilais teb chaws los? Nwg has tas, Yeej yuav muaj tuab neeg nteg Noob Neej Leej Tub coj moog rua cov tuab neeg muaj txim, has puas yuav muab nwg ntsav rua saum ntoo khaub lig, has peb nub nwg yuav sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Cov quas puj txawm ncu dleev txug Yexus tej lug. Puab tawm huv lub qhov ntxaa rov qaab moog qha tej nuv huv tib si rua 11 leeg thwj tim, has qha rua cov kws nrug puab nyob ntawd noog. Cov quas puj ntawd muaj ib tug yog Malis-as Makalas, ib tug yog Yauhanas, muaj ib tug yog Malis-as kws yog Yakaunpaus nam, hab muaj dlua ob peb tug quas puj. Puab qha tej nuav rua cov tub khai. Tab sis cov tub khai xaav has tas tej kws cov quas puj has ntawd puab lam tso dlaag xwb. Cov tub khai tsi ntseeg. Tab sis Petrus txawm sawv tsees hla taj laj moog tom lub qhov ntxaa. Thaum nwg moog txug, nwg txawm nyo ntshis xauj huv lub qhov ntxaa, ua cas tsi pum dlaab tsi, tsuas pum cov ntaub kws qhwv Yexus lub cev nyob huv xwb. Nwg txawm tig hlo rov qaab lug tsev lawm, hab tej kws nwg pum ntawd nwg xaav tsi thoob le. Yexus taug kev moog peg lub nroog Ema-us. Tuab nub ntawd Yexus ob tug thwj tim taab tom moog tom ib lub zog npe hu ua Ema-us. Lub zog ntawd nyob nrug lub nroog Yeluxalees moog yuav laug muaj 11 ntsuag kev. Thaum ob tug taab tom taug kev moog, ob tug sib tham has txug tej kws tub muaj lawm. Thaum ob tug tseem tham tham zaj ntawd, Yexus txawm lug nrug ob tug taug kev moog. Ob tug pum nwg hab, tab sis zoo le muaj ib yam dlaab tsi plooj ob tug lub qhov muag lawm. Ob tug cim tsi tau nwg. Yexus txawm nug ob tug has tas, Meb pheej tham tham dlaab tsi taug kev? Ob tug txawm ca le nreg, ob tug nyuag mluag mlob tseg. Ob tug ntawd tug kws npe hu ua Kalaupas txawm has rua Yexus has tas, Taag nrho cov tuab neeg kws nyob huv lub nroog Yeluxalees, puab puav leej paub tej kws nyob nyuam muaj tau ob peb nub nuav lug lawm huv tib si, tsuas yog koj tuab neeg txhaj le tsi paub tej ntawd xwb los? Yexus nug ob tug has tas, Tej ntawd yog dlaab tsi? Ob tug teb has tas, Tej ntawd yog tej kws Yexus tug kws yog tuab neeg Naxales tub raug lawm. Tug ntawd yog ib tug xib fwb cev Vaajtswv lug. Vaajtswv hab tej tuab neeg suav dlawg puav leej pum has tas nwg tej lug muaj fwj chim, hab nwg muaj fwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb. Peb cov pov thawj hlub hab cov nom tswv muab nwg moog rua Pilaj txav txim tua nwg pov tseg, hab puab muab nwg nra rua saum ntoo khaub lig. Peb yeej ca sab has tas nwg yog tug kws yuav paab kuas cov Ixayees dlim. Tsi yog le ntawd xwb, txij le muaj tej ntawd lug tub tau peb nub rua nub nuav lawm. Cov quas puj kws yog peb paab muaj qee leej tau ua rua peb xaav tsi thoob le. Thaum kaj ntug txoog puab moog tom lub qhov ntxaa, tab sis puab tsi pum nwg lub cev nyob qhov twg le. Puab txawm rov qaab lug qha rua suav dlawg has tas puab pum cov tub khai saum ntuj. Cov tub khai ntawd qha rua puab has tas Yexus tub rov muaj txuj sa lawm. Peb cov muaj qee leej txawm moog saib tom lub qhov ntxaa, hab puab pum muaj lawv le cov quas puj ntawd has tag, tab sis tsi muaj tuab neeg pum Yexus. Yexus txawm has rua ob tug has tas, Ua caag mej yuav ruam ua luaj le, hab pheej tsi to taub txhua zaaj kws cov xib fwb kws cev Vaajtswv lug tau qha tseg lawm? Tug kws Vaajtswv khaiv lug ua tug Cawmseej, nwg yeej yuav raug tej kev txom nyem ntawd, hab tom qaab ntawd nwg yeej yuav tau nwg lub fwj chim los sav. Yexus txawm qha txhua zaaj huv Vaajtswv phoo ntawv kws has txug nwg. Nwg cuab qha txhua zaaj kws Mauxes sau has txug nwg, hab tej zaaj kws txhua tug xib fwb kws cev Vaajtswv lug tau sau ca lawm rua ob tug noog. Thaum puab tuaj yuav txug lub zog kws puab yuav moog ntawd, Yexus txawm ua yaam le kws nwg yuav dlo plawg moog. Tab sis ob tug cheem Yexus heev heev has tas, Koj nrug ib pw ib mos ntawm nuav tsuav, rua qhov twb yuav tsaus ntuj, hnub taj laj lawm, Yexus txhaj mus nrug ob tug su. Thaum Yexus nrug ob tug nyob ntawm rooj mov, Yexus txawm muab ib thooj mov lug, nws ua Vaajtswv tsaug taag, nws txawm muab nplais faib rau ob tug noj. Yaam kws plooj ob tug qhov muag txawm tshem hlo lawm, ob tug txhaj pum tseeb has tas yog Yexus. Ces Yexus txawm yaaj ntshis ntawm ob tug moog lawm. Ob tug sib tham has tas, Puas taab peb taug kev tuaj, nws nrug ib thaam hab qha tej zaaj kws nyob rua Vaajtswv phooj ntawd rua ib noog. Thaum ntawd ib lub sab kub quas lug le yum. Tam sim ntawd ob tug txawm sawv tsees rov qaab moog nraag lub nroog Yeluxalees, has moog huv lub tsev kws 11 tug thwj tim hab lwm tug puab tuaj nyob ua ke. Hab cov ntawd taab tom sib thaam zuj zag has tas Tswv Yexus sawv lug lawm tag tag. Ximoos twb pum nwg lawm. Ob tug txawm qha tej kws ob tug pum thaum ob tug taug kev moog hab qha has tas, thaum Yexus muab mov nplais faib rua ob tug noj, thaum ntawd ob tug pum tseeb tseeb has tas yog Yexus tag. Yexus lug rua nwg cov thwj tim pum. Thaum ob tug taab tom qha tej kws ob tug pum lawm rua cov thwj tim noog, tam sim ntawd Yexus txawm lug sawv huv puab cov ntawd nruab nrab hab has rua puab has tas, Thov kuas mej tau zoo nyob kaaj sab lug. Puab txhua tug poob sab hab ntshai kawg vim puab xaav has tas yog puab pum dlaab. Tab sis Yexus has rua puab has tas, Ua caag mej yuav nyuaj sab ua luaj le? Ua caag mej pheej tsi ca sab? Mej ca le saib kuv txhais teg hab kuv txhais ko taw, mej txhaj yuav paub tseeb has tas yog kuv ntag. Mej ca le cev teg lug kov kuv, mej txhaj yuav paub, rua qhov dlaab ntxwj nyoog tsi muaj nqaj tsi muaj txhaa le kws mej pum kuv nuav. Thaum nwg has le ntawd tag, nwg txawm cev hlo nwg txhais teg hab nwg txhais ko taw moog rua puab saib. Puab zoo sab kawg hab xaav tsi thoob le, tab sis puab tseem tsi tau ntseeg tag. Ces Yexus txawm nug puab has tas, Mej puas muaj dlaab tsi noj? Puab txawm muab ib dlaim nqaj ntseg ci lug rua Yexus. Ces Yexus txawm txais nkaus dlaim nqaj ntawd moog noj taab meeg puab suav dlawg. Yexus txawm has rua puab has tas, Tej nuav yog tej kws kuv tub qha rua mej lawm thaum kuv tseem nrug mej nyob, rua qhov txhua yaam kws Mauxes hab cov xib fwb kws cev Vaajtswv lug tau sau ca, hab tej kws sau ca rua huv Daviv phau hu nkauj kws has txug kuv ntawd puav leej yuav tav. Yexus txawm qha rua puab to taub tej lug kws tuaj muaj sau ca rua huv Vaajtswv phooj ntawd lawm. Hab Yexus has rua puab has tas, Tub muaj lug sau ca lawm has tas, tug kws Vaajtswv khav lug ua tug Cawmseej, nwg yeej yuav raug kev tsim txom, hab peb nub nwg yuav sawv qhov twg rov qaab lug. Mej yuav tsum tuav nwg lub npe moog qha txhua tsaav tuab neeg huv qaab ntuj nuav has tas, tug kws nwg tso nwg tej kev txhum tseg, Vaajtswv yuav zaam txim rua tug ntawd. Mej yuav tsum cuab qha huv lub nroog Yeluxalees maam le moog qha lwm qhov. Mej yuav tsum moog qha tej kws mej pum lawm rua suav dlawg paub. Yaam kws kuv Txiv tau cog lug tseg lawm has tas nwg yuav pub rua mej, nwg nuav kuv tub muab yaam ntawd rua mej, tab sis mej yuav tsum nyob huv lub nroog tog moog txug thaum kws mej tau lub hwj chim kws yuav lug sau ntuj lug. Yexus moog sau ntuj. Yexus coj puab tawm huv lub nroog moog txug nraag ib lub zog Npethanis, ces nwg txawm tsaa teg hab thov Vaajtswv foom koob moov rua puab. Thaum nwg tseem taab tom thov Vaajtswv foom koob moov rua puab, nwg txawm ncaim puab moog dlua sau ntuj lawm. Puab zoo sab kawg, puab fwm nwg hab puab rov qaab moog peg lub nroog Yeluxalees. Puab naj nub moog nyob huv lub tuam tsev thov Vaajtswv hab ua Vaajtswv tsaug.